khususnya para pecinta ayam laga, ayam taruh. Di sini saya ingin sedikit berbagi pengalaman pada saudara-saudaraku tercinta, khususnya para pemula yang belum tahu cara mengobati ayam terkena penyakit ngorok. Dilihat gejalanya, kalau ayamnya ngorok itu biasanya tenggorokannya sering bunyi karena disebabkan adanya lendir di dalam tenggorokan. Mungkin sebagian yang belum tahu masih merasa kebingungan apa sih obatnya untuk mengobati ayam kita yang terserang penyakit ngorok. Nah, di sini saya ingin berbagi pengalaman saya. Tidak perlu dengan biaya mahal, cukup dengan biaya 1.000 atau 2.000 rupiah, ayam kita bisa normal kembali, sehat kembali atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup mudah bahannya dan bisa didapat di mana saja. Anda tinggal pergi ke warung saja, kita beli yang namanya cikur kalau di orang Sunda, kalau di bahasa Indonesia itu kencur. Nah, itu cukup dengan itu saja, dengan kencur. Nanti kalau yang belum tahu apa sih cikur itu gimana sih, nah itu tinggal tanyain aja ke warung, nanti bisa beli di warung. Kencur cukup dengan 2 ruas jari lah, 2 ruas jari sebesar telunjuk, itu bisa dibagi 2, diberikan pada pagi hari saat cuaca masih dingin dan sore hari pas ayam kita mau diistirahatin, mau tidur gitu, diberi lagi. Bagaimana cara pemberiannya? Nah, bisa diulek pakai ulekan sampai lembut dan langsung diberikan ke ayam kita, atau bisa juga digigit. Kalau saya itu biasa digigit sama gigi, itu dihancurin langsung sama gigi, kasih langsung ke ayamnya. Pagi, sore, besoknya biasanya ayam sudah kembali membaik, kembali normal kembali. Atau masih belum, misalkan belum berhasil sembuh, ya coba lagi, pagi-pagi beri lagi, sorenya beri lagi. Biasanya 3-4 kali dikasih kencur itu ayam kita sudah sehat kembali. Atau mau belum sembuh-sembuh, ya kasih lagi ya. Kalau saya itu sampai, kalau orang suka mah kohal gitu ya, itu dihancurin sama gigi saya itu. Tapi alhamdulillah atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayam pun kesayangan saya pun pada sehat kembali. Nah, mungkin itu aja yang informasi yang saya berikan dan mudah-mudahan bermanfaat. Kalau menurut Anda baik, silahkan dicoba. Kalau misalkan kurang baik, ya nggak apa-apa, jangan dipakai gitu. Nah, demikian yang saya sampaikan. Mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang baik, kurang berkenan. Mohon maaf sekali. Di sini saya pun bukan berarti menggurui, cuma sama-sama kita belajar. Saya pun belajar dan masih terus saja belajar, dan itu adalah pengalaman saya yang sudah saya lakukan, dan alhamdulillah ayam-ayam saya itu kalau terserang penyakit ngorok itu bisa cepat sembuh kembali. Demikian, dan sebagai bentuk dukungan saya minta pada saudara-saudara tercinta untuk like, comment, and subscribe. Aktifkan juga tombol loncengnya supaya memberikan semangat pada saya untuk membuat konten-konten kedepannya yang lebih menarik lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.